Mano met bayadna, ati, boss? Nalaka-laka ta, boss. Awan met ti sabsabalin. One five lang. What? Nyan? Apay, ginto ti takkina ti manokmo? Kasla kumutkutto nga inangko. Ania ngata no ipapurgak ta baka sakali nga lumukmeg. Asong! Nakapastorka ti nuangmon? Uy, sabali man ta bike mo na. Pinagalam ta bike mo. Ken kasingsingko atoy. Naplat kami na di bike ko. Ah, kasdiay a. Wen, impastorko tatta di nuangko. Apay ngata kumutkutto nga inuangko, Donat? Pakadda met ti sakitna, Masong. Ah, diay gud ti maysa nga panpanunotek. Baka naalasan met a di nuangmon. Madi met a koma. Nagsayangen nay no kasdiay. Apay garud nga kumutkutto nga kunam? Adi ket, baka nakapangan pay ket ti samrideng. Madi met masayang kadi a di nuangmo, Masong. Nia, kanbaskaon. Ukis ti sabam, Donat, ammok ta pampanunotemon. Habang nalukmeg pay, Masong, tiraentayon. No kumuttong adi, lallalo pay nga masayang. Madi met a koma, Donat. Sayang gamin. Saka ti maysa, mahal na mahal ko inuangko. Adda natalakon nga manok ni Pare Masong. Ang kumandamagen. Sakto, dardi ni Pare Masong, ah. Punayen, talaga love na love mo met a di nuangmo, ah. Ni, ti kumparem sadiay, naisungsungad. Uy, ni Pare Jer ata. Ay, nangina ti aglako ti bibi. Ni la ket datoy, ay. Baka mangngegnaka, Donat. Ania koma no mangngegnaka ket agpaypayso met. Gusto atan, Donat. Artan ni, baka mangngegnaka. Pare Masong, kumusta? Ayos latta met, pare. Asi ni Apo. Apay napaumayka, pare? Aginaw gamin ni baketko, pare. Kayatna ket native nga manok ti sadaenna. Nagitaka, pare. Madi met, pare, nakatsambaak lang. Adda lakom nga manok, pare? Awan met, pare, ta nagpeste idiay manokko. Sika, Donat, adda manokmo? Ayos, makabalisak kadada. Adda, Masong! Oh, adda kano, pare. Pagatang man, boss, no mabalin. Ninak, ma'am. Mano gatangem ya, boss? Uray maysa lang, boss. Sakto, ilako la kaniam diay manokkon, boss. Tagmano, boss, ilakom diay manok? Nalaka la aglako ti manok, boss. Donat, madi mo pangpanginanay kumpareka. Wen, Masong. Pisunay di nagkinaglako. Sumulitak met, ah. Ayos, Donat. Agyamanak ta nalakaka nga aglako ti manok. Urayenda garud ti ta pangkualan diay manok diay balay. Hoy. Urayenda kadi a, Donat. Oy, urayendak ta. Pare, baglaki di, nadalako la ni Boss Donat nga manok. Adda manokna diay, pare, agidiay gamin manokko, nagpestida amin. Baglaki di, nalaka aglako ni Boss Donat ti manok. Nalaka nga talaga aglako diay, pare. Oh. Artay bagbaga nga manokon ni. Ayos, pre. Nadalana nga manok. Kitaem, pare, kunak tuloy. Oh. Ate. Mano met bayadna, ate, boss? Nalaka lang ata, boss. Awan met ti sabsabalin. One five lang. What? Nyan? Apay, ginto ti takkina ti manokmo? Sikanto pay, nagkinak aglako ti bibi. Donat, kunak no nalakaka lang aglako ti manok. Ket nalaka met, ah. Dapat koma ta ket two five, dapat garud tawar met ta nga 1,000. What? Piste siya kang Donat, apay nagngina met tayo. Nay, nagnginaka aglako, boss. Kunam, nalaka aglako. Nalaka atan, boss. One five lang ngaruden. Apay, sika idi, nagnginak aglako ti bibi. Nagkuttong pay ti manokmo, boss. No madim kayat nga gatangan, madika pilpiliten, boss. Bawasam met bassit a, boss. Sagad nga talaga atan, boss. Dika lang mabain di kumparek met. Madi lang aginaw ni baketko, diak gatangen ti manokmo, boss. Di gatangem ngarud data manokko, boss. Wen, boss, ati ni, bayadna. Ayos, namaysangko lang. Manakon, pare. Partek pay gayam ti tukling. Ay, manok gayam. Okay, pare. Ayos, Masong. Nakasulitak ken ni kumparemon. Piste sabam, sika lang a. Dika lang mabain di kumparek. Tagnaka met, kumpare, pisuna ken agginay ginatangta nga bibina idi. Sabagay, adda met la puntom ita, oh. Nia, uminumta. Ta paggatangta ra ken ni. Inlakom met ti pulutantan. Di awan koma ti paggatangta ti arak ta madik inlako a jay. Ay, wen aya. Sabagay, adda pay ti panggatangta ti pulutanta itan. Kitam man. Masong, ta planok ni Dimsey. Nia jay Donat, kasla namayat sa ta planom a. Wen, siguradoak makabalista ken ni Dimsey. Kasano ngay met ti pamay-am, Donat? Awisenta ni Dimsey nga agpapasuro ti karate ken ni lakay nga Pal-eng. Tapos, diay ti aramidenta. Ni lakay nga Pal-eng ti mangbugbog ken ni Dimsey. Kasano met ngay ti pamay-am, Donat? Ammom a jay inaramidna kaniak ay lakay nga Pal-eng iday. Wen a, kunwari, suruanda ni Dimsey ti self-defense. Ay, dinanogko isuna, tapos inunaannak. Ni, mayat sa ta planom a, Donat. No urayenta pay nga makasursurota ti karate bago ta makabalis ken ni Dimsey, pal-engtanton. Saka ti maysa, luklukuenna ta lang ay lakay nga Pal-eng. Awan ti nasayaat nga isurona kaniata jay. Wen, tama ka dita. Nia met ti insurona kaniata. Push up ken jumping jump lang met. Isuda la nga duan ti paglabanentan. Naglaingkan, Donat. Siempre a, kitaenta man no kasano kapigsa nga dumanog ni Dimsey. Bugbogen ni lakay nga Pal-eng a jay. Wen, isu nga ni lakay nga Pal-eng ti pag-asata. Sabagay, kanayon ti practice na lakay nga Pal-eng. Dakes no adi lakay nga Pal-eng ti mabugbog. Adi lang, madi na kaya ni Dimsey a jay, nalaing a jay lakay. Kaano ta garud nga awisen ni Dimsey? No sumaruno nga aldaw. Kitaenta man a jay laeng ni Dimsey. Siguro na, innak pay na, kagtudon na. Apanak pay agala ti nuang. Saan? Kaduanka? Kaduanak? Uy. Ita na.